do. Kidney ni hamnai, sompon ongna hobo. Nai do, tawa na di do. Bwsa balokha. Bwsa balokha. 2-2.5 sapta. Bo jaga ni? Bara bara. Jampui. Kok da man. Basa de man. Asuk mani ya. Are. Ram de. Are. Ram. Mano, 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 mano. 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 Surande. Surande, tei kongde. Surande. Ta khabi ta, ta khabi. Hamnai. Hamnai, hamnai, da. Jo, jo. Mana sing mani yana. Kidney ni hamnai, sompon ongna hobo. Nai do, tawa na di do. Nai nwng tini je Hallelujah Prayer Healing Center o bahai khe sokphaikha, tamni bagwi phaimani? Ani kidney hamya hinwi nukjakma bagwi ang phaimani. Nwng doctor rogo naijakha? Doctor rogo naijakha. Hwnkhe je kidney kainwi da hamliya hinwi sana kaisa. Nwng je amo hai rugi bo tabuk tongmani bwswk balokha? Eko omo bai khe mas kaisa. Mas kaisa? Mas kaisa ya. Eko. Mas kai bwswk rok wngkha na? Ha? Mas kai bwswk rok? 6 mas. Hwnkhe je tabuk nwng Kaitorno bisas da khlai ano hamriwi mano hwnwi. Khlai. Bisas khlaio na. Hwnkhe je nono to digla rijak na, kidney kainwi no hamliya. Haiya khe nono banchi glak kharok hinwi sai rikha na, haiya de ba na? Hwnkhe tabuk je nwng Kaitorno bisas da khlai bo hamriwi mano hwnwi. Bisas khlaio na. Hwnkhe nwng to tabuk je oboswk, obo hai jagao tongwi tongmani. Kaitor nono hamriwano hwnwi judi no nwng bisas khlai khe, hwnkhe hambano hinwi uansugo haiya de ba na? Hwnkhe je oro Hallelujah Prayer Healing Center o surijakmani pore nwng tabuk bobo hai wngkha? Heleng hai wngkha? Hwnkhe je nwng to Hallelujah Prayer Healing Center o phai surijakkha ba, tei nwng hai kwbangma nini, nwng hai kwbangma wngwi tongwi mano haiya de ba? Nwng hai kwbangma chini takhuk bukhuk chwng wngwi tongwi mano. Borokno nwng tamo sanani muchung? Hwnkhe nini bumung khe tamo wngkha? Elia? Hwnkhe nini kami khe? Do belai hambai do.